Apwoyo rii, apwoyo tye, apwoyo co, apwoyo keto man cwak tutwal madit i kom Tanda Promotion. Aa, kany kit ma jo ma wangeyo ni obedo ka ma wanongo lok angeya ma kwako lok kom luwer wa megwa ma gang ki dong bene aa waweko ibedo ki kare me niang i kom lawer mene ki kome muwero wer moni ki dong pingo owero wer enoni. So tin kong gin ma okela nok tutwal en aye atamo ni abiwaco ngo ma bigwoko nongo ca mukene pe obiko en aye tye ka man ni tango madit otimme i Gulu City. Ka wa i taun nongo wun wungeyo ngo ma obedo taun ka ma inongo ni gin ma dano pe obiko obedo ceng angwen mukato mono i kabedo acel ma kanamu ma oywek tutwal i Gulu City ma kilwongo ni Plan B Lounge ceng angwen mukato inongo ni taun madit obedo ki kare me timme iye ma lawer acel ma orweny pi kare malac ma dano pe biko ni kono gwok tye makwo nyo dong pe obedo ki kare me tuc. Ka ma otuco surprising fans ki performance mo ma tye dead eh. Pol pa dano pe ngeyo laweni tye makwo bar pi cani ma awaco ki yomcwiny madit tutwal ni laweni kome tye makwo aah ibipenyo ni lawer me ma atye lok i kome ni. Waneno performance kit ma ladit otuc kwede aah kit ma owero kwede brief then wabidugo atiti mo. So i cani ma atye wacci ni angeyo neno performance kit ma ladit otimo kwede. Bairi otenyo dano ki lapeny madwong dok gigungo cwiny ni ee ladit oo ki kwene oa kwene so amito awacci ni Rasta Walter omoko man ite i boma me Tanda promotion en idugu dok idugu ma idugu idugu ma iyubbe in ingeyo lamony ka oo en dong iyubbe ni ingeyo ngo muyubo. So you go and subscribe to Rasta Walter's YouTube channel wek ibed ki kare me nongo wer manyen wer adek i cani tye ma wa tye ka pending ca mo keken acel ikelo iketo kwede woko ma ka oketo kwede woko alego wan bene wamine cwak because en aye obedo wer acel ma giwero matek tutwal ni omyero kuc odugi ci ineno kuc odugo bene so ka ineno otamo ni idug ki ngeye ka man nongo gin mo tye ma oyubo pi.